Hæ, hæ, Ástisóskja húsaskjölu fastingsölu. Þá er jólin búinn og vormarkaðin er handan hornið. Tími flýgur áður við vitum að þá komi vor. Þetta er alltaf virkilega skemmtileg tími, sólin hækkar á lofti og fastingamarkaðin er almennt mjög líflegur. Og eins og segir, tími líður hratt á gervihnött öld og til að miska lestinni er gott að fara að huga því að setja á sölu. Vel undirbúnar eignir seljast almennt hraðar og að hærra verði. Þannig ef þú hugsar að selja í vor, þá mælum við með því að taka fyrstu skrefin núna. Það er mjög gott að byrja á því að fá ráðgjöf hjá fasteignasala, fá verðmat á eignina sína og fara í greiðslumat ef þarft þess með. Yfirfara eignina og lagfæra allt smálegt sem hefur setið á hakanum, einnig að fara yfir ytra umhverfi. Oft byrja kaupendur á að keyra hverfið og drasl fyrir utan hús getur hreinlega komið í veg fyrir sölu. Við segjum alltaf góður undirbúningur gulls í gildi og getur hreinlega skilað 100.000 ef ekki milljónum meira þegar upp er staðið. Þannig ef að planið er að selja í vor, þá er gott að byrja í dag. Þannig að ef þú hefur spurningar eða viltu vita meira fasteignamarkaðinn, heyrðu þá í okkur hjá Húsaskjölu. Hlökkum til að heyra frá þér.